Kristiyano'y si Pangunyan, inisukat mong talian. Dahigang linilihisang sa undrahang pagpapalangkaw, kaning hamak na banwaan ang magibong pagugma, sa kinabanbasang sana. Sa langibong gabusnan yamahan asin ang honra, nawawarang asubagan akong naipuan ka, sa imo tiba adna. Totoong minamahal ka ng apihit kung matapos na, day ka na ninhalagan tao sa kun mayaman, alakid kamidbid kayan. Kung masakit na ang buhay minsan masabat sa dalan, di tinunilingon man siringani ining mundo, nagdadaya sa nang gayo. Anang lapas na tuton pagkaara sa tao, sa kalaning kapwa mo hilinguntang ani si Jesus, katong Domingo di Ramos. Balakid ang naluludok taraday ng minalok, na magpakakan pagbalos kaya ngunyan katud ko, igungga yung isi pun mo. Ang kaulugan kung ano ninsiri mo niya sa templo, kaning alaw na iniyo na kaya pinag-iiba, ang langkoy asin o liban. May laurel na kasalag pa kasaysayan ng doktrina, ni Jesus nakagurang nanta sa ulibang kahulugan, kanda kulang pagka ugay. Kay ning Diyos na mahal sa tawo na makasalan, mga inakiniadan an sa laurel man iniho, ang kalugan totoo. Sa kabagsikan ni Kristo pagbabalsahan kitang gayo, kanugma sa paraiso na kaya pinipintuan, yan tatas sa simbahan. Kung maglalaog na baga bilang yan prosesyon na mahal, iniyong kahulugan sa Pasko ni Kristong Ama, ay di na nagdudusa. Kan mahal na pasyon na ya totoong nagpipinto pa, ang datas sa Santa Gloria yan pagtutumbol naman, kayan pinto ning simbahan. Ning krus na kinakaptan tulos naman binubuksan, yun yung kahulugan na kunini mautob na, nasa krus mapa dupan. Pagkagadan man sa dusa, yun naman pagkabuka, kayan pintuan sa gloria sa aldaw na iniho, pinagkakanta sa templo.
An pasyon ni Jesu Kristo ang kahulugan totoo. Kayan dakulang misteryo nutob na nganing labat. Ang tuyaw ni Miyas. Asin ni mga kupetas nagkuyog, asin nagsangkap. Ang kagduwa sa sibilas, ang sarupang kahulugan. Naurog papagpag umaw. Jesus nakagurang nan ang mga nadadangugman. Ning parisiyong kadaklan sa puso ninda mapait. Gabusindang nao ungis. Digdingan ipinag-isik ang pagdakop na masakit. Jesus ading malinig kaya tawong binunyagan. Kung sisay ikaw rin man. Ang say mong mga kasalan, isipon mo nin marahay. Sa buot asin sa dagan nganing matunaw marunot. Matagas na si mong buot. Puro-puro mong sayod ang mga sakit ni Jesus. Sa imo'y pagsakop mahira ka man totoo. Kansi mong kapwa tawo. Asin ngunyan isipon mo ininggini mo ni Kristo. Oh, saldaw na Lunes Santo.